Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Báiyain, Rohingya zati báiyain bóinain, murubbi hozorot ókkol, activist leader ókkol, añí eggúa Rohingya hísabe demakot ziyán aiyér yián hoóbolla bóli erada goijjí. Añár torfóttu beggúnoré salam. Yar baade hoitó saiyum de, ehón báiye Mog bagiye bicí dhorar. Mog bagiye dhorar de honnán bóli hoitó gile, ar gossé Rohingya koumoré zudi se duniyaittú ICJ court-ottu zudi se genocide óiye bóli hoi elan goillé mattor, holom mari félailé mattor, ehón e Rohingya koumoré duniyaiye support goríyeré, ehón duniyaiye de asé ar tú video lok zendilla gorá foré endilla duniyaiye support gorí Rohingya koumoré Arkanoré loi diyeré di félaibó. Mogor demakor mazé yían gúrer bicí. Moge yíanoré bicí dhorar. E surotor uore Mogor cúndor cúndor maiyafuain lagai diyé, musolman moloi ókkolóre uñti fora berai de asé, moloi ókkoló de asé, ahol sára duwa. Ehón mazé de asé, Mogor maiyafuaindóre uñti fori fori de asé, húlor sora golar lor. Hoto dhoilla cángsu hót goré Rohingyare Moge. Duniyaiye deké fán. Duniyaiye de asé, Mog bagi inte Rohingyare dei fare yían hoiyére de asé, Arkanor mazé atikka tíya gorai dilé ká, yían acá gorí. Ek dike yían acá, ar ek dike de asé, duniyaiye de asé, Rohingya koumoré support gorí dec azad loi, dec zudi se di félailé, Mog de asé badoilla zaibói, yían iínor dhore de asé Moge eto dhoilla talbas ókkol gorér báiyain. Duniyaiye de asé Mogor Rohingya koumor nam dóro fán lagilé, toratori Moge de asé Mogor Rohingya koumor fuain kulot loiyóre añça, fuain kulot loiyóre hañdot loiyóre de asé acá zaba goré. Duniyaiye de asé ekkán hoddin nam no dóro fán lagilé Rohingya koumoré alguale alguale kotol goré. Iín hone goré de Moge, Mog bagi hoó de iíne. Duniyaiye de asé Rohingya koumor nam dóro fán lagilé toratori Rohingya fuain kulot loi hañdot loi añçe. Yar baade nizam, ekkán nizam óile mattor alguale alguale Rohingya koumoré kotol goré, haçe, mare, gottu meélai de, dorbodor gorí félé, lak lak thiañ gunári lo, ecób kam ókkol goré báiyain. Yó ar añára de asé lamba lamba kurta gat diyóre hodún moloiya, dahá zar diriya. Moloi baade eçe aró hodún manúic bicí cánti raikké, añára endilla ar no fai, en en. Óde hotá hoó diya. E goru suda ókkolóre hotá hoiyum de tuáñrare, duniyaiye de asé ekkána gorí Rohingya koumor nam dóro fán lage, toráre kulot loi añçe. Baade de asé ekkána gorí nizam maille, duniyaiye nam tam no dórile, baade tuáñrare dai dai, dai dai, dai dai, alguale loizai loizai kotol goré, mare, haçe, gottu neela di, dorbodor gorí félé, hé, thiañ foicá gunári loi de asé, lou lanot gorí félé. Iín torár bútore, torár aholor bútore, iín demakor bútore, iín tuáñrattú no goler de né? Ar ekkán deci bicí mahul hotá, keén ador gorédde tuáñrare? Mog bagiye tuáñrare keén ador gorédde? Tuáñrare Rohingya, Rohingya koumore Rohingya buli hoón nái te sai? Rohingya buli hoó bái faro né sai? Asól yián goillé na tuáñra buzíba de ki añáráre ador gorér? Añáráre koum buli hoói manilor. Tuáñrare honó Rohingya buli hoói namó no dórer. Tuáñrare honó aziya Arkanor Tairensa buli hoiyóre de asé, e hotá no hoódde honó noó. Tuáñrare uottú ekkána sunumunu gorér buli tuáñra ebbare eén kúci óiye de. E biya ókkol, eén kúci óiye de. Koumor goddar ókkol, tuáñra eén kúci óiye de. Tuáñrar asól gujjalir yiánor honó ekkán acá no di, yiánor honó ekkán ham no gorí, eé? Tuáñrar asól zindigi, abadul abad zindigir de asé, tuáñrar nam, tuáñrar zatir nam, tuáñrar de asé hotón, iínor hotá nam nicán, iín no dóriyóre tuáñrare uottú ekkána sunumunu gorér buli híin loi kúci óiye de tuáñra? Eé? Iín loire de holla niyára fúlor sára golar lodde tuáñra? Aol sára koumor goddar ókkol. Tuáñra iín keén goródde? Iín Moge duniyare daháiyore de asé Rohingya koum loi añára loi bála. Eén hoiyóre duniyaittú honó ekkán de asé, eé? Bála ekkán honó ekkán de hásil goríbolla moksód. Bála ekkán honó ekkán tuáñrare dahái hásil gorí faille mottor, tuáñrare de kotol goríbo, algua loi loizai loizai kotol gorí hótom gorí félaibo, gura masum bacca foijjonto fura di oner maramari céc gorí félaibo. Iín tuáñrar matát no góle? Hontí ador gorédde tuáñrare? Tuáñrare ki nationality diye? Tuáñrare ki de asé, ehónor mazé Rohingya buli hoór? Tuáñrare naki eçe Arkanor de asé Tairensa buli hoór? Tuáñrar loi ki bála taalukat gorér? Uottú ekkána duniyai dehá mazé sunumunu goillé, mazé tuáñra ebbare duniyai faiyé fán lage de, hodún Mogor bagi, honó hókumot no, e biya ókkol hókumot no. Nahár man ókkol hoçé holla zubor goi de, fúlor sára gola lodde, ahol sára biya ókkol, koumor goddar ókkol. Iín goríne tuáñra cánti fati duniyait? Arkanor no, honó duniyait cánti no fabi. Tuáñra endilla nahárman, Allar din Islamor nahárman, koumor nahárman, koumor goddar ókkol, tuáñra duniyair uore de cánti no fabi. Arkanor hotá félaiyer. Sára fitibit tuáñrar cánti nai. Zano báiyain? Ehón mamela soler de bázi ókkol, ki hoó ni? Mog Bormaye ze todilla green color, e todilla de faro, zitoro ere Arakan giya Rohingyar bútore diya. Kalla hoó na. Edún mara háiye, sira háiye, rape goijje, dóngco gorí félaiye, sittosan gorí félaiye noni. Aijjó foijjonto baáre mazé, baáre zedún naki activist scholar, einottu de zedún eriya name dhaka asé de. Solima, Inisa, Ibrahima, Rositta, Borgo Rositta, Selinga, Tonkinna, tarfore Suimang hoódde na, MB Suimang. Einire bekkún eriya, oi onong zedún asé eriya. Ham gorír, ham gorír, ham gorír, hoóde de ítara andabor. Kissú Bormar andabor, kissú Mogor andabor. Toi rasta di fil dinoni aráre. Ze tarikar mazé akore dinnare 55 san dece. Ibare giya diye, boro diye ya, ya di félaiye noni. Allaye ahol diye noni, demak diye noni. Daktor boinne, maskor boinne. Tarfore Zedún elómdar asé, foicá ola asé, te Allaye ítarare giyan no de niki? Ahol sóiyi gán no de niki? Te sóiyi gán tuwai no loile honodin no faibo. Kiyólla sóiyi gán diyé de imanor bútore, amolor bútore. Te teknoloji duniyalla, duniyar gán diyé de beimanor bútore. Ítara nitti beimanot, zedún nam dóijje bekkún nitti beimanot táki de. Imanor uore no ítara. Etolla añára fura Rohingya duk fadde, idún dóngco hadde, dóha hadde, inor zoriya. Ine háli ham gorí, fati banai, mon goijjum, en goijjum, hoór óiye de. Fati bana foribó, hodún aiyóre hoó, ar hodún hoódde ham gorá foribó, hoótte goródde, fati hoótte banódde, ham hoótte goródde. Bekkún Mogor fundú edde, Mogor edde, Bormar fundú edde.